dyn ni wedi dod i'n abod yn gilydd dros y 3 diwrnod diwetha, ond ydych chi'ch dau wedi dod yma gyda'ch gilydd i wneud yr her yma, ac dydwch wrtho ni pam wnaethoch chi wneud e, a be mae'r profiad wedi bod fel? Okay. Ti'n bod dechrau? Na i ddechrau. Mae'r profiad wedi bod yn anhygoel. So i fi, y bwriad i fi yn reiddio pan penderfynon ni bod ni'n mynd i wneud hwn, oedd bod ni'n, yr her i fi oedd cyrraedd y top. Ie. 60 lenni, wedi ymddeol, dyna beth oedd yr her. A oedd yn beth da, peth neis bod fi'n meddwl bod yn mynd i gasglu arian at achos da. Ond oedd hwnna fel bod e jes ar ochr. So, mae dod fan hyn, a wedi gwario amser fan hyn, wedi bod yn agoriad llygad, really, i gael gweld, siarad fel pobl, clywed i straeon nhw, mae e'n neud y cymaint yn fwy personol. So mae e fel bod yr nod i fi wedi newid yn llwyr, o fod yn her personol, ffisigol, fath o beth, i fod yn bod fi'n gallu gwerthfawrogi pa mor bwysig ydy hwn i gymaint o bobl. Ie, mae'n rhyw profiad emosiynol yn dydy. Yndi. Ie, fel oedd John yn dweud. Oedd ddim cysylltiad uniongyrchol efo ni. Iddo fi, ffrindau fi wedi colli ei wraig trwy cancer. A dwi'n cofio pan ni yn gweld yn anodd iawn i gyrraedd y top. Ond oedd hwnna'n y meddwl i bod chi'n trio anelu codi arian, wrth gwrs, achos da iawn. Ond hefyd yn meddwl am bobl o'n i'n nabod sydd wedi cael ei gyffwrdd yn anffodus gyda cancer. A fel oedd John yn dweud, mae wedi bod yn anhygoel clywed storiau personol bobl. Ac i glywed hwnna, meddwl am yr effaith mae wedi cael ar bobl. Mae wedi dysgu gwers mawr, really, dwi'n meddwl. Profiadau pobl, agoriad llaw. Quite yn sylweddoli. A mae'n deulu neis yma. Ni wedi cael croeso, droion ni fyny i ddal y bws yn y lle cyntaf. Dwi'n quite yn siŵr beth i ddisgwyl, os fydden ni'n cael croeso, sut fydda'r dynamic. Ond mae'r croeso wedi bod, mae pawb wedi croeso, maen nhw eisiau clywed yn stori ni, yn hanes ni a beth fel yna. Clywed y gair y cymuned yna. Mae'n gymuned, a mae hwnna'n wir. Da ni wedi profio hwnna, da ni y teimlad yna o bod yn rhan o gymuned. A mae hwnna'n help pan i ti hanner ffordd fyny, mae'n berwi. A ti'n mynd cweit yn siŵr, mae rhywun tu ôl yn dweud, come on, Anodd chi i gyrraedd y top. Ie, ond na lot o drafod hynna ar y noson ola neithiwr yn doedd, a beth sy'n neud ni Velindre mor arbennig, a pam mae hwn yn teimlo fel mae. Mae'r teimlad, i fi, mae'r teimlad ar y droion ma'n debyg ar y teimlad wyt ti'n cael o fewn gwasanaeth cancer a'r gwasanaeth gwaed. Ti'n gwybod, o ymroddiad a teimlo, wel, mae yna bwrpas, mae yna bwrpas. Mae yna wir. Ac eto i fi, heb o fi wedi meddwl am y peth ymlaen llaw, ti'n clywed rhod neu rhywun arall yn sôn am y pethau lle mae'r arian yn mynd yn beth pwysig hefyd. Just bod chi'n gallu... Fydden ni'n mynd i meddwl. Ddim wedi meddwl pethau'r plant. Wigs, i'r gwall. Dim byd fydden ni wedi meddwl am y llwyth. A ti'n clywed am lle mae'r arian yn mynd. A mae e fel darnol ar jigsaw i ti'n cael gweld. Ond mae hwnna yn bwysig. Rhywbeth lleol i Gymru i Gaerdydd. Mae'n bwysig iawn. Ie, a rhan o'n ymwybyddiaeth codi ymwybyddiaeth y ddau yn ni. Wedi i fod yn oes. Holl bethau sy'n ymwneud ar gofal. A sut ydych chi'n meddwl mae hwnna wedi eich effeithio? Beth ydych chi'n meddwl newch chi'n gwneud nesaf gyda hwnna? I fi, mae'n oed, i ni wedi newid, wel, dwi wedi newid mewn cylch ers i ni ddechrau y daith yma. Mae amser gen i wneud pethau, a dwi ddim yn meddwl, oni bai bod fi wedi bod ar y trip. Gallwn ni wneud hwn eto. Dyna beth dwi'n trio dweud. Mae'n gymuned neis, mae'n neis i fod yn rhan o'r gymuned. A meddwl bod ni'n gallu rhoi rhywbeth nôl. Na, mae'n wir. A'r ymdeimlad o fod yn rhan o siarad, mae wedi bod yn... Mae wedi bod yn her yn dydy. Ond her pleserus hefyd, cos wrth i chi gerdded, chi'n siarad efo pobl.
ni'n sôn o'r blaen, mae pawb yn rhoi y nogaeth na chi. Mm. Chi'n gallu neud e. Ac, mae John yn dweud, yr ymdeimlad falle trio wneud rhywbeth tebyg yn y dyfodol hefyd. Mae'r amser efo ni nawr. Ie. Cyrraedd yr oed. Ie, mae'n fraint. Wel, mae'n sy'n efo ti. O, diolch yn fawr i'r ddau yn chi. Diolch o galon. Diolch o galon. Diolch yn fawr. Ie, diolch. Iawn. Iawn, diolch yn fawr. Lovely. Diolch. Oedd yn OK? Oedd e'n greit.